Hello at welcome back dito sa aking channel. So for this video, I'll be teaching you how to play 2-for-1, my favorite song by Rivermaya on your ukulele. So ito po ay requested song ni Hakub. Okay? So salamat sa pag-request ng kanta. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una tayo sa intro. So, sa intro ay mayroong riff. So, first na note sa riff ay dito sa first fret ng A na string. Okay. And after nito ay itong open string ng E. Okay. Then, second fret ng A na string. Then, again, open E string. So, ulit-ulit lang itong open E na string. Okay. So, balik tayo. Dito. Then, 6th string. Same A na string. Then, open E string na naman. Then, 7th fret ng A na string. Then, open A. Okay, ulit lang. Then after ng riff ay E na chord, then B minor. So gagawin ito twice, then after nyan ay A minor, then E, then back na naman sa A, then A minor. Then sa chorus na chords, C sharp minor, A, E, B. Okay, so ulit lang yan. Then after nyan ay pareha lang kanina, A minor, E, then A minor. Then sa aming pattern naman tayo. So sa verse, ganito lang, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down. Then sa chorus, pwede lang down. Okay, down, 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 down. Okay, parang ganito. So, ganyan lang. So, paulit lang yung mga chord progressions at same lang din yung mga strumming patterns na ginamit throughout the song.
yun ang kantang 2 for 1 by Rivermaya. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.